Claudia xiin Roberto kichun na nuu campo ñu'u na sa tsia ña kuntaa ini na iin na kichun xiin na na kaa hospital kiin kue'e COVID na. Ay, jatini yati chi ra Juan. Ta viti kuni chi ku'in kuja'i prueba cuenta COVID chi'i. Na chukoñu prueba cuenta COVID, ko na kuu ta'an vo. Vatsi iin na yivi iva ini na taka va'a na, ko kuu ntaka COVID si'i na. So ko na kuu ta'an vo, na chun na kanini kua'un. Ña tundo'o kia kuu saya'u kue'e ka nuu inka na yivi chi na ka kuu ki'vi na. Yu'vi koto ku'vi chi ta cha'ni, iin ni kixi nti chi'i ña chichi cuarto. Kuni chi kumi chi'i taka va kuu kumi chi'i ña. Ntama kui kuu ku'in va ki'in prueba cuenta COVID. Kuu ka'un iin clínica a iin farmacia ntaka yachi, chi ntakastu'un. Ña ka ka'an siun ni saa tiempo kunchatu sa'a resultado a. Kuu ka'un xiin iin ña clínica a ko iin centro ña local, sa kuntaa iniun ncha chi kuu ku'un kasun prueba cuenta COVID, sa kunchiaun miun kunchiaun na ve'un.